Club Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji Amalawi nonse, chigawo chino chakumadzulo. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM, pulogalamu yathu imene tikuyipangira ku Mangochi. Muli bwanji nonse Amalawi amene mmachokera kudera lija la kumangochi, nonse akumakanjira, muliko bwanji chigawo chakumadzulo kuno? Amalawi nonse akuzomba, mwaswera bwanji? Landirani moni wanu, bwana Mwanamveka, konse kumene muli talandirani moni. Mai Joyce Banda, talandirani moni wanu. Naka Frank Mwene Pfumbo, talandirani moni. Tupere Muluzi, landirani moni. Adaliso Kabambe, talandirani moni wanu. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Ndana amene tayiwala, akondwani Nankhumwa, talandirani moni chigawo chakumadzulo kuno. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Kodi zipani zonse zotsutsa takonzeka kuti tikankhandule MCP? Chigawo chakumadzulo kuno, Amalawi, ndisakutengereni nthawi yayitali. Choyamba ndikufuna ndibwere ndi uthenga umene uchoka kwa maloya, gulu la maloya amene ali ku South Africa. Gulu la maloya limene lili ku South Africa likufuna kuziwisa Amalawi onse amene akufuna kupeza thandizo. Choyamba, maloya amenewa akunena kuti amathandiza kuti anthu apange register makampani ku dziko la South Africa. Maloya amenewa amathandiza anthu kuti apange register makampani mu dziko lija la South Africa, ndipo siziyenderanso kuti ukhale ndi working permit kapena passport yako ikhale ndi masiku, ayi. Amakuthandizani kukusegulirani kampani yanu ku South Africa. Choncho ngati muli ku South Africa, mufuna kutsegula kampani yanu, tikupasani nambala kuti maloyas amenewa mwayimbire. Ndipo maloya amenewa amathandizanso kupanga website kuti business yanu, kuti mabizinesi anu opanga malonda osiyanasiyana apezeke pa online, kuti anthu aziwe zomwe inu mmapanga. Choncho ngati mukufuna kunena kuti mufuna mukhale ndi website, mwapeze maloya amenewa akuthandizeni kuti bizinesi yanu izipezekanso pa online. Ndipo iwowa amapanganso ma logo designer, amapanga ma logo designer. Pali anthu ambirimbiri amakhala ndi mabizinesi awo, kukhala ndi design ya logo, koma amakasowa kuti akapangise. Ndiye maloya amenewa amapanganso zimenezi. Komanso maloya amenewa amapanga register makampani kapena kuti mabizinesi ang'onoang'ono, koma simmalipira ngati simunalipirepo msonkho pa zifukwa zina, atha kukuthandizirani. Ngati mukulephera kupereka msonkho wanu, apezeni maloyazi amenewa akuthandizeni. Ngati muli kale ndi kampani koma pena pake zikukuvutani, mwapeze maloya amenewa. Ndipo maloya amenewa amachitatu register makampani ndi anthu. Komanso amakupangirani ma website mwaulere. Ngati inuyo munachita register company ndi maloya amene wawa, ndiye kuti website yanu akhoza kukupangirani mwaulere. Ndipo amapanga ma website hosting ngati muli ndi ma business, kusatengera komwe inu muli, kaya muli ku Malawi, kaya muli ku England, maloyazi amenewa akuthandizani. Ndipo nambala ya maloyazi amenewa ndi 067 951 8124, 067 951 8124, ndipo muyankhula ndi a Charles Matia. Ndipo website, kulipira ma website amenewo, mtengo wake wozizira. Tayimbirani telefoni kuti mumve zambiri. Ndipo ngati muli ndi mavuto ena, tayimbiraninsoni iwowa a Charles Matia kuti muthandizane nawo. Tikuti nambala yawo 067 951 8124. Sikuti madobadoba ena akuimba azikuwuzani kuti ndiwowo, ayi. Muyankhule ndi amenewa, ndipo muyankhula ndi a Charles Matia, ndipo zosowa zanu mukazipeza kumeneko. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Amalawi, zomvetsa chisoni kunena kuti a Vitumbiko Mumba anali ndi msonkhano kumene kumaoneka kuti kunadzadza anthu. Chonsecho anthu onse amene anabwera pa msonkhano, anthu amene atutidwa kuchoka ku Ntchisi, kuchoka ku Nkhotakota, kuchoka ku Dowa, ndi cholinga chonena kuti akazazise pa msonkhano. Ndizomvetsa chisoni, akuzinyenga okha. Choncho ndifunanso ndiyankhule mawu awa: a Vitumbiko Mumba amene akuoneka kuti akuononga chuma mosadziwika bwinobwino, posachedwa apa anakatibweresera mulendo, kumubweresa mdziko mwathu muno. Ndiye mulendo uja ndikubwera ndikumamunyoza Bushiri. A Vitumbiko Mumba, pamene paja munataya timing, chifukwa Bushiri ndi m'bale wanutu, ndi wakwanu ku Malawi konko. Sono inu mwakamutenga mulendo ku South Africa kuti azikamunyoza Bushiri. Pamene paja munataya timing, chifukwa inuyo a Vitumbiko Mumba mulitu ndi zanutu, makobiri ku CR20 kuja munaba onse, ndi zambiri zimene mwaononga. Njanji yalephereka kumalizika, ndalama zonse munanyambita. Lero kukamtenga munthu uko kuti azikamunyoza Bushiri. Nkhani ya Bushiri ilitu m'manja mwa makhoti. Tentisire makhoti ndi amene ayendese nkhaniyi, koma osati ena mupezerepo mwayi kukamtenga munthu ku South Africa azizamutukwana Bushiri, Bushiriyo ali muziko mwake. Kodi anthu akuntchewu anakulakwirani chani? Chilima ndi ucha wakuntchewu, munathana naye, lero ali kuti? Leronso mufunanso muthanenso ndi muthane ndi Bushiri? Kodi ndi anthu angati amene mwathana nawo akuntchewu chiyambireni chipani cha MCP? Ndi anthu angati amene mwakhala mukuthana nawo, anthu a chigawo chakumpoto? Kodi atumbuka ndi angoni amene akuntchewu anakulakwirani chani inu a MCP? A Vitumbiko Mumba, ndizomvetsa chisoni Amalawi kunena kuti strategy, ayika strategy yonena kuti zipani zonse zotsutsa zisapeze mwayi wochita broadcast misonkhano yawo. Choncho chimene akonza ndichonena kuti kumene kuzipita a Vitumbiko Mumba, ma radio station onse, ma TV station onse azatenga, ndi cholinga chonena kuti kaya DPP afuna kukhala ndi msonkhano wawo, azilephera kuti akapange hayala achina Brian Banda. Choncho Amalawi musadabwe, zimene zikuchitika zija ndi strategy imene ayipanga iMCP, akuti asapereke mpata ku zipani zotsutsa. Koma nkhani ndionena kuti whether you like or not, olo mutatenga ma radio station onse, mutatenga ma TV station onse, ifeyo tilipo. Ife tiziyankhula za zipani zinazo, tiziyankhula misonkhano yawo ya a DPP, tizipita kukapanga ma recordings misonkhano yawo ya UDF, misonkhano ya amayi PP, ife tizipita. Amwene Fumbo, ife tizipita ngati ali Mpopo FM. Tizikapanga Muzikajambula misonkhanoyo ndikuwaonesa anthu mma social media. Mutenge ma radio station onse, kamupanga nawo za mtundu wanji, koma what you must know, 2025 ino pa 16 September, MCP, you are not going anywhere. When you like it or not, MCP sikupita kwina kulikonse. Strategy imene mwayiyambayi kuti musokoneze zipani zotsutsa, zipani zotsutsa atu sizipita ku msonkhano, sizimayenda ndi maloli, azingonyamuka anthuwo ndi magalimoto awo, anthu azikapeza konko. Komatu inutu ndiye muzichita kuyenda ndi anthu, cholinga m'misonkhanomo muzichita anthu, ndipo magalimoto amenewa kuli bwino azingopanga asongozi. Uthenga upite kwa Amalawi onse amene mumakhala ku South Africa, maka kudera lija la ku Mpumalanga. Pali m'bale uyu amene wasowa, sakupezeka, makolo ake akumusakasaka, sakupezeka. Choncho ndikufuna ndipemphe Amalawi onse amene makhala ku Mpumalanga, komanso nkutheka kuti mwina nkutheka mnyamatayi ali kudera kwina kwake, chonde mutiimbire foni pa Limpopo FM. Mnyamatayi dzina lake ndi Gift Nkoma. Gift Nkoma wasowa, akutha panopa miyezi 6, makolo ake akumuyang'ana koma sakumupeza. Choncho ndimafuna ndikupempheni abale ndi alongo nonse kumene muli, ngati mmamudziwa kapena mukukhala ndi Gift Nkoma, makolo ake akumfuna, akufuna adziwe kunena kuti ali kuti. Choncho mukampeza, tiimbireni telefoni pa Limpopo FM, tiuzeni kunena kuti Nkomayi akupezeka kwakuti kwakuti. Ndipo dzina lina limene iyeyi amadziwika nalo pa Facebook ameneyi ndi Spalo Nkoma, Spalo Nkoma. Chonde, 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 amene mungadziwe kumene kuli Spalo Nkoma kapena kuti Gift Nkoma, tatiimbirani pa Limpopo FM. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo Radio Station. Ndikufuna ndithamangire ku Ntcheu Prison, ndikufuna ndithamangire ku Ntcheu Prison. Ife amene timagwira ntchito mma prison dziko lonse la Malawi, tiyeni tatenge akaidi ngati anthu amene aja timatchaso Amalawi. Komano ma prisoner ambiri kukuchitidwa nkhanza, kukuchitidwa zachipongwe. Ndizomvetsa chisoni Amalawi kunena kuti pa Ntcheu Prison pali anthu awa amene akupanga zinthu zimene sanayenereka kupangika. Tili ndi Mr Nkuwasenga, komanso tili ndi a Evas Milazi, komanso kuli a Neli Kachisoso. Anthu amenewa akupanga zinthu zolakwika pa prison ya pa Ntcheu. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti a Evas Milazi akumagulisa nsima pa mtengo wa 800, ufa umene uli wa boma. Ufa waperekedwa kunena kuti akaidi pa Ntcheu aphikiridwe chokudya, ndi awa a Evas Milaziwa akumautapa ufa omwe uja ndikumaphika sima yapadera, ufa umene waperekedwa kuti wina aliyense apeze thandizo la chakudya pa Ntcheu pa prison. Ndazionera ndi maso ndekha, ndimakamuona munthu wina, chokudya chimene akulandira olo mtanda sukukwana, mwina nthongo imodzi ya chakudya munthu kudya pa siku. Akaidi ambiri pa Ntcheu Akapita ku chipatala cha kuNtcheu akuapeza ndi matenda a malnutritions chifukwa sakudya chokudya chokwanira. Amene akupangisa kuti chokudya chimenechi chisakwane pa Ntcheu Prison tikuti ndi a Evas Milazi. Akumagulisa sima pa mtengo wa 800 tsiku lina lina lililonse, akugulisa sima pa mtengo wa 800. Akaidi ena afika pomaguliratu sima ya mwezi wonse wa mtunthu, akumatha kupereka 10,000, ena 50,000. Munthu ali kundende azikagula sima, simayo ya yoperekedwa, ufa woperekedwa ndi aboma kuti chokudyacho akadye anthu pa prison. A Evas Milazi, khalidwe limeneli, khalidwe limeneli lisiye. Tikufuna oyang'anira ndende mupite pa Ntcheu Prison. Akapita ku chigayo akubanso ufa nkumaupitisa mmakomo mwawo. Nde kuli a Evas, kuli a Anelika Chisoso, amenewa ndiye osunga katunduwo. Kumene kukusungidwa katunduko iwowa akumatenga ndi kumakagulisanso. Nde wina amene akupanganso khalidwe limeneli ndi Mr Mkuwasenga. Ankuwasenga nawonso akupanganso zimenezi. Katundu akugulisidwa akangofika pa Ntcheu Prison, anthuwa akutenga ndi kumakamugulisa. Choncho tikufuna tikuwuzeni kunena kuti pa Ntcheu Prison tikhala tikubwerabwera mpaka timve kunena kuti akaidi ayamba kulandira chokudya mokwanira. Musamusidwanso nonsenu, mupasidwa transfer nonsenu. Kukhala mkaidi sindiye kuti munthu ndi chisiru. Kumene kucha umakaphunzira moyo wina watsopano. Kumbukirani kunena kuti si onse amene ali ku ndende ali okupha, ali okuba. Ena ananamiziridwa, ena anachita kunamiziridwa, koma lero mukuazunza akaidi pa Ntcheu. A Evas Milazi, be careful. Anelia Kachisoso, be careful. A Mr Nkuwasenga, be careful. Ine ndimatchulatu mayina. Musiye khalidwe lanulo. Mawa ndibweranso pamene popo. Ndili ku Mangochi. Ndikamachoka ku Mangochi paja, president akupita ku Mangochi, ndiye ndili ku Mangochi konko. Ndibweranso kuNtcheuko, ndibwera kuNtcheuko ndimve kuti kodi anthu ayamba kudya bwinobwino. Nthongo imodzi munthu pasiku, munthu angodya nthongo imodzi ya sima. Alakwa chani akaidi apa Ntcheu? Akalindo, tipange ulendo tipite ku Ntcheu. Akalindo, Richard Mphepo, Malawi First, tipite ku Ntcheu ku prison. Nde tikabwera ndi ufa kumene koko, muyese kuutenga ufa umenewo mukaugulise. Wina tizakamchosera katundu ndikumuyikira panja. Mwazolowera. Alidawanji. Madikidala wanga ife kuchaka ndichaka kuita pembera kumapemba anachikokonda chisakura kapena mapembero achisakupika akuishondesa anaandipe kuti machini koma chaka ndichaka kuita zonse ndichitidwa gogo machini ndikolimbikisa. A president a dziko la Malawi, a president a dziko la Malawi, nanunso mukuzunzanso alimi. Fodya mulimi mungamamugule 1 cent 70, $1 70 cent, $2, $3, pamene ku Zambia azungu omwewo tu akugula fodya ku Malawi. Azungu omwewo ali ku Zambia akugula kumene koko fodya pa mtengo wa US$5 1 kg, koma mulimi wa ku Malawi mukumugula $2. Apangane chani? Feterezayo nde mwamugulisa 150 thumba limodzi. Anthu anji osamva chisoni, kwamvera chisoni alimi? Nde nkumata mundipaseso zaka zina 5. Mukufuna muzipanga chani zaka zina 5 izo? Mukufuna Mmalawi azasale mafupa okhaokha? Achakwera ndiye kutipeperesa kwake kunabwera magalimoto ambiri kumene kuja ku auction kuja. Magalimoto onse aja asamukawali kumakhala ngati magalimoto aja anthu ena, pamene magalimoto anabwera kumene kuja asamukawali. Mulimi mwamtenga ngati chitsiru. Alimi, ndikufuna ndikuwuzeni, don't make any mistake kukavotera Lazarus Chakwera ndi MCP. Anthu awa alibe chisoni, anthu awa ngosamva. Nonse amene mmaimba matelefoni, mmaimba matelefoni, kumaimba matelefoni kuti kodi asafintira alipo? Ali Comrade Ntanyo, asafintira ndi ndani? Tapanga kafukufuku, tapanga kafukufuku, asafintira alipo, koma ali okhumudwa. Amene wandiyabire malata ali lasopano, lasopano limenelo safintira. Akufuna tikafere limodzi, ndikaleta lomwe tose tikatera. Amalawi, apire malata kusowa ku alipo, koma kuti akhumudwisidwa ndi chipani chija cha MCP, chifukwa dzina lawo linali pa mndandanda wonena kuti mwina akhoza kupeza komwayi kukhala board member. Mwasoka dzina lawo linaphonyedwa. Kuphonyedwa kumeneku munthuto wakhumudwa, amayembekezera kunena kuti mwina mwake. Ndi chimene chinachitika, anaperekeza amfumu kolezera amene asankhidwa ndi kukhala board member. U board member amene asankhidwa ndi aja timati amsonda. Amsonda ndi amene asankhidwa kukhala board member wa Malawi Digital Broadcasting Network, komanso antakomwa anganire nawonso asankhidwa, komanso Alfred Munika. Komano chomvetsa chisoniso ndikupeza kuti achimwene anga akulu Agape Khombe was the person amene ana Anasankha mayinawa ndikutumiza, koma ndikupezekanso kuti dzina lawonso ndikudumphidwanso. Choncho ambiri amafunsa, "Amalata ali kuti? Amalata ali kuti?" Amalata ndi okhumudwa, angoyenda mtaunimu manyuzi m'manja. Limpopo ndikaona litajwa. One ngati tikukwera ya Mose, takwera ya Farao. Inalakwa ndife ya Malawi, mavuto wandiyatu tivomere. Kufera chizungu, tinapotera njala, kumaponera chitete. Tipirire, tinadziyamba. Azipani zotsutsa, ndimafuna ndikupempheni kunena kuti mupite ku malo ena otchedwa Mzinda. Pa Mzinda pamenepa ndi dera limene lili pakati pa Machinga ndi Mangochi. Ndifuna ndipemphe azipani zonse zotsutsa, muona mmene mupangire, kaya mutuma anthu anu akapange kafukufuku. Kumeneku kunapita asilikali ndi apolisi usiku zana, ndipo anthu akumeneku anaopsezedwa ndi futi, anthu ndikulandidwa ma ID yawo, anthu asayinisidwa mapepala amene akusonyeza kunena kuti anthuwa avoteratu chisankho chimene chikubwera pa 16, ndipo akakamizidwa anthuwa kupasidwa aliyense 10,000 10,000. Ndeni mafuna ndipemphe azipani zotsutsa, tapitani dera limeneli mutifufuzire pa Mzinda. Zimachitika ku mzikiti, pa mzikiti wa Mzinda, zinachitika zana. Kumeneku ndi pakati pa Machinga komanso Mangochi. Ndikuti kunapita asilikali kwakakamiza anthu, kwakakamiza anthu kuti atenge ma ID. Zimachitika usiku 1 o'clock, asilikali ndi apolisi anali ndi futi. Kodi amenewo anali asilikali enieni kapena ndi anyamata akumtakataka? Kodi magemu yake tizisewera choncho? Tiziyenda ndi usiku nkumakaopseza anthu mmamizi kuti tulukani ndi ma ID anu choncho? Ndifunanso ndipempha azipani zotsutsa, we need to fight kunena kuti ife Amalawi sitikufuna kuzagwiritsa ntchito Smartmatic. Chisankho chathu sitikufuna Smartmatic. Komanso azipani zotsutsa, you need to force MCP kunena kuti muchite audit. IMCP asaoneke ochenjera lero. Iwowa anapanga audit chisankho cha 2020, anavomerezedwa. Why not them? Ndiye ndifuna ndipemphe nonse azipani zotsutsa, tagwiranani manja, tabwerani pamodzi. Auditing iyi tikuifuna kuti ichitike mwachangu changu, masiku athakale. Anthuwa asaoneke mashasha. Kubera atuti kuti kulibe, IMCP kubera kulibe. Ndipo abale anga nonse, anthu akabwera kumeneko kuti, "Ah, bwerani, tikufuna ID yanu, tikufuna kuti tikusegulisireni mpamba," zonsezo musalole, zonsezo musavomere. Aliyense ID yake ayisunge, ikhale yotetezeka. Ino anthu akumulanje, musalole kupusisika. Inde kuli njala, azibwera ndi njira zosiyanasiyana, koma musalole. Ayamba kumayendera m'madera amutu nkumanama kunena kuti, "Yayi, pano tifuna titsekule ma akaunti aucheni." Akumabwera ndikumakupasaninso ni ndalama. Chonde chonde Amalawi, tisapusisike. MCP ikuyeneka inyamuke zipita. Ndiye ndikuti azipani zosusa, tapitani ku Mzinda, pa Mzinda, pa mzikiti, mukafufuze zimene zachitika kumeneko. Anthu apasidwa ma 10,000 10,000 usiku 1 o'clock zana, kuopsezedwa ndi mfuti ndikuwalanda ma ID. Tikhalire imeneyo? This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ndikateronso ndikufuna ndizipita. Ndikufuna ndithokoze amayi Joyce Banda chifukwa cha nyumba zimene mwapereka ku Mulanje. Ambuye akudaliseni. Wina atu amafuna kuziba, anazizika musona, kutenga nyumba za amayi Joyce Banda ndikuzika musona, ali ndamanga nyumba ku Mulanje. Hey, wagwa nayo. Ndepita atu ukazisekulire ngati zili zako. Ngati waite matombo, ingokhala phansi, ndikuthokoza Mulungu. Kutisumbuka kalwa kuda pamoto kondelekana mumi wakulikululu kukongolera malikwero ndikugosenda tulo ikatitandawule njalabwe akutiusa kojala tanga chiyambekaso chamwe chinati asatana watipira kono vanhu kukona ngati kalulu. Ndikateronso paRimpopo munali ndine Comrade Mtanyiwa. Ndikufunireni usiku wabwino nonse kumene muli. Landirani moni wachimadzulo. Acheya kuchitekete, talandirani moni. Awapita Mtharika, talandirani moni wakumadzulo kuno. Ambuye akudalitse, ndikufunireni zabwino zonse. This is Comrade Mtanyiwa paRimpopo Radio Station. Iye chirongo ulekedamoyo ndikatundu apolisisingotera usa umasamalayo tafika atile kuna. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa: Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50K plus subscribers, Malawi Trends TV with 50K plus subscribers, Dreams Media with 20K plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80K plus subscribers, Crab Junta with 40K subscribers. Komanso Umata Daily with 10K plus. Ndipo mutha kutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association, Maya. Uthenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa imelo iyi: official maya 265 at gmail com. Kuteka sosimuli pave musamango kalama.